Saroy saroy inttiyo gido wodaajjochchee ay malateetii? Ubbay lo ubbay saro. Ta lo"o hachchi ilili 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 እና ባህርቾ ተፈታ በሰላም መጥቷል ማለት ነው። እንኳን ደስ ያለህ፣ እንኳን ተፈታ ወንድማችን። እናመሰግናለን ሁላችሁም። ሀሹ ሀሹ ጦስን ነበርሽ ጊዜ ኮሜንት ጻፍተ ጊዮጋ በጣም ደስ ጊስ galatoos na hachchi oorattabaa Xoossawu galatay gido. Hagaa keettaassi oorattati ubbati subscribe oottite, like oottite giyoogaa nu soo naati hagaa ximicisiya ubbay like subscribe oottite, tanakka intte michchiyo dichchite giyoogaa bexaam na hachchi hagaa 2000 biraa yawu biiduwa aagaa oottidi 2000 biraa shallamettiya ishaassi shallamanawu yiis. Baarichoy be'ideta aagaa biiduwaa giyoogaa qassi hara mastooqeekka de'ees. Aagaa i nuna posttiyo 40,000 diyagaa 100,000 kunttidi hachchi qene aratte qaxxaliya qene arattiya gakkanaashin ይቅርታ ስልክ ደወሉኛል gees ይቅርታ ekkira giyoogaa qaxxaliya wore gakkanaashin 100,000 kunttikko qoodin wurenna biraa immana gees. Laa hagaa nu ishay ekko adda baqa issoy issuwa birttaat ekko naa ekko ane ubbaykka tankka gelada hegaa sunttaa aagaa yaw eti hegaa biiduwa oottiyakko lo'o shin gelada he qaalaarakka cimatettaarakka xaafara subscribe follow oottana giyoogaa naa ekko giyoogaa follow oottite nu ishaa minotettaa gujjees hegeekka. Betelay i ha'i biraappe 2,000 biraappe daruwa ufayttiyoy aybee giikko asay aagaa ufayttidi a shillimaatiyawu gattoogee asaa aymiruwan ta dayis, asaa libbiyan ta dayis giyoogan bexaam na'ay ha'i free gidi ufayttiiddi de'ees. Hegaappe aadhdhiya ufayssi baa giyoogaa. Issi asay asan dosettikko giyoogaa harabaa oottanaagee bexaam qallaali nona bexaam dassi giis. Ha'i tawu hadara intte i giidoogaadankka kunttite giiddi de'ees. Hegaa kunttite. 100,000 kunttikko tawu i immana giyoobay de'ees. Hay hadari intte hagaa siyite giiddi de'eesinna siyida giyoogaa nu mana keesaa tawu diya issi tiktooke de'ishin diyoogan tani asay poolana giyoogaa xaafara naa bicha hagaadan issoy issuwaara oyqettidi oottite giyoogaa michchotikka ishatikka guuttaa xoqqu giidaagaappe ziqqi giidaageeti poggarennan tamaarite giyoogaa shiiqidi ta appe darays, layttan darays, idimiyan gujjays, waanada ta woosan gooppite guutta onakkoy de'iyo asaakko shiiqidi tamaarite giyoogaa. Issoy issuwaara tabaabbarettite. Boddittiyagee, Arakkaagee, Gaaraagee, Gununoogee hegaara yaa Arbaa Mincce gaara yaa hagee yaa woyshu Hawaasa shiiqidi ha giddon Sooddoy ubbay issuwa gididi issi wozana gididi issippetettan oottite. Iitatettaassi gidiyo daroy shiiqees. Issi iita mikiriyaassi hay nu naati darosaappe shiiqees gin hagaa malaassi issibaa diccanawu ogiyaa koyiyoosan daroy shiiqenna. Shiiqite issoy issuwaara oyqettidi ziqqi gi issoy issuwa mikiriyaa siyidi guruupe gididi oottite. Buttaajira naata be'ekketi issoy issuwa issi keettan 7 8 yuutuuberee diyoogaa issoy issuwa issoy issuwa issoy issuwa aayessi aaho gakkanaashin ayssi giikko xiqimee diyoogaa be'idosona. Naa issoy issuwa maaddite giyoogaa issoy issuwaara maadettite. Ha agiriyan diishin oottiyoobay darobay de'ees. Hay asay ha'i hagaa Arabiya giriya yiidi Duubaye yiidi heqaa yiidi oottiyoogaa xalaalaa xeelloppite. Hegankka minnite. Hay hadarintta hadarintta giiddi de'eesinna ishshi. Hay i giyoogaa oottidi tawu immissite gees. Hay inttiyo hadara. Hay i immiyo biraa ta ekkana mala tana follow oottite geesinna follow oottite chiggire baa. Na issoy issuwaassi ogiyaa bessite. Guutta eriyo demmidaageeti issoy issuwa ogiyaa bessite. Wozanappe issoy issuwaara zorettite. Wozanappe shiiquwan oottite. Issippetettan oottite giyoogaa. Ne hagaa baaricho mooraasa giikko baaricho mooraasa. Ne hagaa nay mooraa baqa issoy gilitsiyan haasayidi birshshidi guwaadaynatettaa giyoogee aggaagaagee likke gidenna giyoogaa. Xitti ootti aggiyoogaa. Hagaa ootta giyoogaa oottiyoogaa. Issoy issuwaara samaamayettidi oottiyoogaa giyoogaa. Sinttawu efiyaageena minnite giyoogaa. Yeshiirakka diyagaa astakaakaliyo mesmeriya astakaakalite. Na ubbaykka siiquwan sarotettan oottite giyoogaa. Na hegaa bollan koyruwan Xoossawu yayyiyoogaa yayyite. Issibaa giddonne Godaa inni wontta baarichoykka haasayiis aayyiyo cayiyoogan aawaa ageriya. Asaa qoshashissiyoogan oottoppite, yuutuubiya gididee qassi tiktookiya gididee salaamaawi malkkiyan oottite giisinna hegaadankka maayees. Sarotettan oottite. Ha'i biraa tirasferiiddi dees. Worddo geenna mala qassi intte sinttan yawu kaameeraa sinttan giiddi dees. እሺ እናያለን። እሺ እሺ ችግር የለም be'ida be'ida giyoogaa woraqatiya be'ite giiddi deesinna hay asi xeesenna mala eta dimitsee gelenna mala mayayyees. Tankka daqiiqaa wurssaydda days. እሺ ወዳጆቼ እናያለን። አዎ መጥቷል መጥቷል። Congratulation እና ላቤተ ወረቀቲያkka giiddi deesinna anjjettaa የወጣ እየተካ አመሰግናለሁ አመሰግናለሁ ያገስ በቃ ታንከ ቢያዝ በጣም ደስ ጌሲ ጌስ ጓደኛ ከጊው ታሪን ከያይቻ ታሮ በስኪናው ባኖ ቤት እንተ ሲንተን ገስ እሺ እንዴ 2000 ብር በቃ አስወገሊስ እሰይ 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 ና 20,000 ብር gelogaappe sinttan dariyagee dariyagee 200 300,000 giyagee gelonni አካውንቲያን እና በርታችሁ በርትታችሁ ስሩና በጣም ደስ ብሎኛል። hagaadan qa ሽልማቴ አይባ ጊዮte በጣም በጣም naatussi mooraalee imettees oottanawu na issoy issuwa በቃ kushiya oyqettidi እና biite giyoogaa hegankka imo negere yiisina ekkite hegaakka nabbabite Xoossa kushee nunaara dees gees harabi baa ሪስ ነው እና በርትታችሁ ስሩ። በጣም ደስ ብሎኛል። ደግሞ ጓደኛዬ በጣም ደስ ግስ እንዲ 2000 ብር 20,000 ብር ነው ወጥ በቃ ወንድሜ እንደውም ግስ እጅ እጅ በቃ ገጭ ያርገው እንዲ በጣም ደስ ያለኝ እያለ ነው እና ኑራካ ደስ ግስ ጊዮጋ በቃ minnidi oottite gees. Ha"i taagaa subscribe oda oda taagaa subscribe giite gees እና waanidi intte nu soo naatu baarichoogaa 20,000 gelissite gees. Adarintta baarichoogaakka 20,000 gelissite taagaakka 2000 gelissite taara 1,000 doos. እና እባካችሁ ሁላችሁም ta inttena ubbaakka subscribe ootta uttaas. Na wolayttan diya naata ubbaa giyoogaa pilaa yuutuub temu marshaa danttuduwa oona አቢ በቃ የሺ ባሪቾ ሁላችሁም ሁለቱም ደግሞ ባሪቾ ሁለት ነው ያለው። ሁለቱም አንተ ደግሞ እኔን አንዱም subscribe ያድርግ። እወዳችኋለሁ።